Nyob zoo na, ntawm no peb los mus saib xws li tias kuj ntes tau ob tug poj ntxoog los ntawm no ces peb los mus saib tus poj ntxoog ntawm no na. Ob tug poj ntxoog ntawm no mas yog ob tug txaus ntshai tshaj plaws li na. Tus no nws tsis yog lawv looj ntsej muag na, tus no yog poj ntxoog tiag tiag na tus no na. Tus no yog poj ntxoog tiag tiag ces kuv muab thaij pom pub rau peb tau saib ua ke na. No mas yeej yog poj ntxoog tiag tiag na, no mas tsis yog hais tias yuav ua neeg los yog tias yuav muaj dab tsi looj li, no mas yeej yog poj ntxoog tiag tiag na, lawv txhos tau los. Poj ntxoog tus tiag tiag ces tus poj ntxoog zoo li no na. Cov poj ntxoog na txaus ntshai tshaj plaws, twb muab khi lawm los yeej tsis ua heev npaum li no li na. Ib tsoom me phooj ywg, cov saib, peb los mus saib ua ke thiab hais tias tus no mas txaus ntshai tshaj plaws li, cov neeg yeej tuaj saib coob npaum li no li os. Ces lawv yeej tseem muab txoj hlua los mus khi tus poj ntxoog li no na. Tsis tshua pom khav heev los nej txhob xav li cas na. Txaus ntshai tiag tiag, tej tug ces zoo no li na. Tus poj ntxoog no mas txaus ntshai tshaj li os.